Harageze ko Umurundi wese ari iryo jambo riba ku munwa we: turi ku kivi. Uburundi cabaye igihugu c'umwizero. Imana yatugabiye igihugu. Hatanguye bene amahera, amabanki, baca haza abahingura nabo. Murakoze kumpa ijambo, nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu Burundi. Jewe mwanya iteka ryo kurangura banki ya Bancobu. None muri uyu mugambi wo kwisubiza iteka mu gihugu, banki ya Bancobu ninashigikirwa n'urwego nshingwantwaro, imiliyoni 100 tuzozitanga Kubajyajya tuvaho urabona umukuru w'igihugu ariko arapanga kugira ngo umupira apanze, akavuga ati abashikiranganji bari mu nzego nama, abasubiza nama n'abasubiza inama, amweretse ubyonga aca agenda akakunda kurondera. Ego cyane, natwe turamushimira cyane. Ego, aho tuvuga ati rero igishukanyo cy'Uburundi giteye intege twebwe Abarundi twamuhaye. Nasubira tumukeza hariya abatariko barakora. Sinzi ko bakubwiye yariyo. Ibikorwa birivuga. Ndibuka ko arimitere nabonye bari ngaha, nabonye nadejajwe ikendera nyine bari ngaha, bavuga ati natwe ubu twarumvise akamo k'igihugu yateye, ati kuvuga ati nta kwama hari ishyirahamwe gusa, ariko hari imitaja mu bikorwa by'iterambere. Nabavuga ati natwe tugiye kukinyura mu kigo amafaranga tubikore ngaha, ati kandi tugiye kuzana amabisi azora yunguruza abantu, tugiye kubaka amashuri. Hariho abagira ati naratereye mugabo ntibambuze, reka tuzomurabire hano. Agira ati niyashika ku muryango bati karibu we turakuzi. Hariho urutonde nka rumwe bazoraba hahandi mbere hazoba hahagaze ni Petero umwe akunda kuraba abantu binjira mw'ijuru. Hariya rero hano mu kibuga hariho urutonde rw'abantu batereye n'ababandanya baterera n'abandi igitima kiriko kiradindagizwa. Mbe Mana yanje, urwo rutonde ndaruja ko ryari? Nimwihangane, nimusubire inyuma uko, hanyuma twizere yuko urwo rutonde ntirwuzura, sivyo? Yego, dushima rero umuyoboye ubaye ihiye naho utoshikirwa n'umucangwa umwotsi wagushikira. Ego cyane, ariko kenshi urashikirwa. Tugashima rero ingene abyifatamo neza cyane kandi karatsinda, nicyo twamutorewe twereke umudereva. Ego. Kandi ariko arakora neza cyane, kandi tukagushimira cyane mukuru w'igihugu kuba uhanura utibagira ngo ukavuga ati umukuru w'igihugu amaze kuba umukuru w'igihugu atwarira bose kandi abase wase yamuca kumva icyo kintu cyari cyo. Ni ukuvuga ko umukuru w'igihugu si ukuvuga ngo ni uwo mu ntara kanaka, aba ari se Barundi nyene, aba ari se Barundi. Tubandanye rero, ibintu bimeze neza cyane, dushime, dukenguruke, dushimira Imana dushobora byose, amakara tugashimira. Zari 18. Mu minsi rero tuba dufise intara zitarenga zitanu, bice vyoroha rero ingene iterambere turyinjiramo neza cane. Babura amatari bagabanywe, imodoka zigabanywe, uburyo bugabanywe, usanga igihugu gitiko kiba kija imbere. Abasitanteri bagabanywe. Dukebura abasitanteri muri ngaha usanga mwarose imodoka, ukaca usanga mukazigumiza mu biro gusa, ugasanga mu butungane baravuze ngene bide farasi kamaze guca imanza cyangwa bamaze gushikiriza izaciwe. Mumenye yuko izo modoka babahaye, mumenye yuko sinzi iwanyu, ni iz'Abarundi bose. Murazitizane n'abandi baze baragenda gushikiriza imanza mu gihe nabo batararonka kwabo, kuko izo modoka ni iz'Abarundi bose. Aho dushimira umukuru cyacu c'Uburundi, nawe si uwundi, Général Major Evariste Ndayishimiye, ariwe arongoye leta mvyeyi, leta nkozi, leta nsenzi. Tuvuga ati turi inyuma yawe 95%. Ize kaze. Genda icyubahiro Mwana mushobora byose, genda icyubahiro igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, banyakubahwa mwese mugize leta y'u Burundi, banyakubahwa mwese mwitavye ibikorwa by'uwo munsi kugira amahoro n'iterambere mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Genda icyubahiro igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, nk'urongoye umugwi ujejwe gukurikirana ibikorwa byo kubaka ikibuga, ndagomba ntangure nshime, ndabashimire nyiracyubahiro umukuru w'igihugu ko mwabonye ko bikenewe kwitwa kibaho, kuko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi risanzwe n'umukuru w'icyubahiro byaratuvuna cyane iyo imigwi yacu yangiwe gukinira ngaha, bitwara uburyo bwinshi cyane. Turibuka urukino rwahuje umugwi wa Flambeau n'umugwi wo muri Libiya, urugendo rwatwaye hafi miliyoni 400 rumwe. Iki cyifuzo rero ni iteka ku gihugu cyacu. Nk'umugwi rero byo gukurikirana ku munsi ku munsi, twagomba tangwe dushimire leta, dushimire kandi ko mwaciye mufata ingingo yo gushyigikira iki gikorwa mu gusaba yuko inzego zibijejwe zishyigikira iki gikorwa mu mafaranga agera ku miliyaridi. Iteka dushimire abahinga babivuze bakoranye n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika, akambe na FIFA, kugira ngo turonke ikibuga cyemewe n'amategeko. Dufise umwuga w'enjeniyeri benshi aha mubona zicimba imice, umuhinga umwe wese arafise igipande ajejwe, hakaba rero n'abandi bahinga baguma mu biro atakindi bajejwe atari ukuza baraba yuko hari icohinduka canke ibijanye. Dufise rero umugwi w'enjeniyeri barenga 15 atakindi bajejwe ijoro n'umutaga wo gukurikirana igihugu. Bijanye n'umwanya nawo, turagize amezi 3, muga twifuza yuko amezi 4, kuvuga inusu y'amezi mwaduhaye, yongera igikorwa cose ama escaliers twahejeje, kandi turabona ko ari vyiza. Yavuze yuko n'ibikoresho bibuze, tugomba ngo dushime abitanze, dushimire ishyirahamwe rya Tanzania rijejwe gutwara imizigo. Imigenere myiza, kuko iyo tuvuze ko twihuta baragerageza kubibiza. Baragize ingorane kuko gushika hirya y'ejo iyo babetonye hirya n'aho babetonye isima yose twakoresheje kuri iki kibuga, imifuka hafi 18,000, nta mufuko n'umwe twari bwagire mu mande gushikira. Iyi yose imifuko twakuye mu ma chantiers yanyuranye mu gihugu kugira ngo umwanya utakare baduhaye. Nibyo, dushimire abayitanze haba hagati mu gihugu n'aha mu gisagara ca Bujumbura. Ubwo uyu munsi. Irenga 10,000 yarayishitse, iyindi twatumye ubwato kigoma kubishikana ejo kugira ngo babandanye. Kandi twasabye inzego zibijejwe kutworohereza gutumako iyindi mifuko hafi 36,000 kugira ntihagire igikorwa na kimwe kizohagarara. Ini cubahiro muri igihugu cacu, hariho abantu bamaze guterera, hariho n'abandi bifuza guterera. Twagomba dushime abamaze guterera, bababwira ubu, bababwira abitavye bahejeje, kugira ngo ntihagire uwipima uwundi mu kuvuga. Hari uvuga ati kuri naka yavuze aya, turavuga. Reka dutangure icyubahiro, tubashimire. Reka mbere dusabe n'iri shengero ryose rize gukurikirana ijambo nyamukuru ry'uru rubanza. Turi ku kivi, umwe wese Imana yamuhejagije amaboko. Igihugu cyacu ati tugutuye amaboko. Yavuze nyir'icyubahiro umukuru w'igisagara, benshi baraza ngaha, abantu 100 mu gitondo bavuye muri karitsiye, 100 nyuma ya saa sita bavuye muri karitsiye. Uriya amazu yahejeje n'izindi nzego nyinshi ziri mu gisagara. Twifuza yuko iki kibuga cokuzura, umwe wese yashize kwibuye kugira ngo azokwiyumve ari wiwe. Bavuze ko kizoba kimeze, hategekanijwe n'amatara mu nyuma azoku kugira ngo tugende mw'ijoro. Hanze hariho amaparikingi manini meza y'iteka. Hanyuma nyir'icyubahiro, mu kurangiza bagomba tugire dusabye. Mu kubaka iki kibuga twarasambuye aho baturira jido, irya nzu izosambuka, twabe turayireka kuko irimo amastoke. Twagomba yuko mutwemerera, bishobotse hajya kuri ateri hariho ibibanza binini, duce tubishyira muri porogaramu y'iki kibuga, kugira nabo ntibazobwe ngo umupira w'amaguru warubatse baca basanga w'amaboko cyangwa kubitana ingumu. Bagomba rero kutwemereye, aba enjeniyeri bariko barabikora, duce tugenda tubagiriye akantu kajamwo nk'abantu 3000 gushika ku 5000 bazokiniramo basket, judo, volley, handball, bose bazobonera. Kandi abanyagisagara barakunda ahantu hameze neza, baza bambaye neza, bicaye neza, batanyagirwa, babona ibinezerererwa mu gihugu cyiza cyabo cy'u Burundi. Imana ibahezagire, murakoze. Nyiricyubahiro Mana mushobora byose, wewe nyirimpuhwe n'ikigongwe, wewe wama urinda Uburundi n'Abarundi, nuhabwa icubahiro imyaka n'imyaka. Mwanyakubahwa mwese, amahoro sangwa, amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Babivuze neza, turi ku kivi. Harageze ko Umurundi wese ariryo jambo riba ku munwa we: turi ku kivi. Uburundi cabaye igihugu c'umwizero. Imana yatugabiye igihugu, itwibira akabanga ko igihugu c'amata n'ubuki, ariko ntibyakunze ayo mata duca tuyanywa cyane n'ubwo buki tuburye. Ubu harageze ko duhingura ca gihugu cacu kiba igihugu c'amata n'ubuki koko. Uburundi ni igihugu c'umwizero. Dushaka yuko uwo mwaka dutangura uwo mwaka w'umuvuduko. Ubu turiko turishusha gusa, nico gituma dushaka ko tuwuheza umwaka mu mwizero, dufise umwizero w'akazoza. Muribuka ubwa mbere twarihaye iteka, twari twarihaye amenyo y'abatwenzi. Amahanga yasuzugura Abarundi, bavuga bati: "None Abarundi ko bavuga ururimi rumwe, bapfa iki?" Turikubura mu gasuzuguro. Kandi aho bavuga ngo turi abanyamacakubiri b'ubwoko. Kandi mu Burundi twari dufite ubwoko bumwe bw'Abarundi. Aho twarihaye iteka, ubumwe buragaruka mu gihugu, amahoro arasasaga mu gihugu. Rero hageze ko dukamisha ubwo bumwe, ayo mahoro. Ubu rero hariho igikorwa turiko. Reka mvuge nti turi kuri opération Agateka. Erega twarasuzuguritse. Iyi opération yo kwiha agateka tuyiyumvemo. Nimwiyumvire igihugu kija gusembera aho urwaruka rwacu rukinira. Noneho ntitwatwaye agateka, twisubiza agateka. Rero iyo opération niyo kwisubiza agateka. Murumvise amahera igihugu gihomba tugiye gukinira hanze. Si n'ibyo gusa, aha dufise amashirahamwe y'abagwizatunga kiba kironka aho biyamamariza, berekana ibintu byabo, kuko iyo baramubwira uba ari umwanya y'uko ayo mashyirahamwe yamamaza ibyo bariko barakora. Aba barahomvye. Inkino zeza umutima. Nimwiyumvire abakinyi bacu babankiye gukinira mu Burundi, tukabumva iyo abandi bariko barirorera banezerewe, natwe tujonjogoye. Iteka ryacu ryari ryagiye, turigarukane. Rero turifuza yuko iyi mpera y'umwaka twese twoba turi ku kivi, kugira ngo umuvuduko w'umwaka uza ntituze turinde gusubiza amaso inyuma. None rero uyu munsi abari ku kivi ntibavuga amajambo menshi. Ubu tugira dufate amajambo baratomoye. Hariho inkozi z'ikibi zari zaranyonoye mu Burundi, hanyuma turayagarura. None yatubereye umushinge wo gutanga umuriyaridi umuramwe twagaruka. Kandi ubu ntitwahejeje. Abazi ko banyonoye, tuguma tugarutse, twahejeje, kuko nimwumva urwo ruhombo. Raba ivyubatswe n'umuriyaridi byari byagiye mu mufuko w'abantu badashikana 5. Raba iryo tunga, nimurirambe mubone ico ari cyo kw'ibitunga ry'igihugu. Niho muca mubibona uruhombo tugira. Iyi ni inkebutso, ntagira abazosubira kubikora, kuko barabona ko baba bahombeje abenegihugu. N'ubu rero nababwira yuko inzego z'igihugu ntizicaye, igihugu nticicaye. Tuzoruhuka ari uko iki kibuga giheze, ariko turafise icyifuzo ko ata Murundi, cane cane aba bari mu gisagara ca Bujumbura, yohara gushira ku kuboko kwiwe. Twese dushire ukuboko, tuze twihaze umugani. Reka mbere ntangure gukengurukira ubukerebutsi bariko barakorana abubaka iyi nyubako. Dushimire komite ijejwe iyi nyubako n'abaenjeniyeri n'abubatsi bose, namwebwe abanyagisagara tubashimiye, kuko tukivuga amezi 8, ahubwo nabonye ko kuba twara ibikoresho mu mezi 3 baba badushikirije ikibuga. Ibyo nabonye aba iyi minsi bakoze uno munsi, bambwiye yuko umunsi mukuru w'abakozi tuzowugirira aha. Uno munsi tuzoyinjira, kandi rero tubigire umuhigo, twese dukore itariki 1 y'ukwezi kwa 5, tuze twinjire ngaha, ube umunsi mukuru w'abakozi, twerekana ko turi abakozi. Umukozi niwerekana umwimbu. Kubera ivyo rero nari natumiye cane cane amashyirahamwe nayo ashonje aho azaramamariza ibidandazwa vyabo. Nagira ndabashikirize ijambo. Umwe wese aza gutanga uko avyiyumvira, azi yuko ariko yubaka ivyiwe. Igihugu ni iwacu. Ubu rero abafise amikoro. Batangure guhereza ababyifuza kugira ngo batangure kuvuga. Ciye mbona Domitere aciye avuga ati ntangure. Ni byiza, barabikora umuntu kandi aba barabimenyereye ibintu byo gukorera hamwe, aba barabizi, iwabo barakoreye hamwe, igihugu cyabo kiratera imbere. Alo, amahoro, amahoro. Excellency Mr. President Republic, my name is Tan, I'm General Director of Petrol Burundi. As you know, Petrol as a contribution to FFB any year. So, I Icyongereza nabi bro. Sponsor to this building. 200,000,000. Imana imuhezagire, ihezagire n'ahakuye. Ubundi Ancien directeur général du Alkem. Je suis venu ici pour vraiment soutenir le projet du président de la République et mon société Alkem va contribuer 50 millions. Murakoze cyane. Niko umenga muratinya. Nyiricyubahiro w'igihugu cyacu Burundi, ndagomba kubanza gusaba imbabazi kuko twe twabimenyeshejwe hirya y'ejo kugira ngo dushobore kurabika abadandaza atari bake, mugabo twasanze hariho bamwe bari mu ngendo zo hanze. Bisigura yuko abo tudashobora kubona ngaha ni uko batabimenyeshe ngo babimenye, mugabo twashoboye kubandikira kugira ngo baze kutubwira icyo bashobora guterera. Nibaduha iyo nyishu, turere tuyishikishe nyir'iteka umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD kugira ngo nabo nyene ntibahare muri uru rugamba turimo guteza imbere inkino biciye kuri stade Intwari. Twebwe rero twe ku izina rya Savonoro turongoye, na twebwe tuzoterera 50,000,000. Murakoze cyane. Nyiricyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, banki BGF nayo yifuje guterera muri iki gikorwa cy'iteka, ikaba yemeye gushikana 40,000,000. Amashyi menshi. Jewe nyene notere imifuko 100 y'isima. Murakoze. Murakoze cyane. Tugira amahoro, tugira amahoro n'iterambere ry'umukino w'umupira w'amaguru. Izina ry'ubuyobozi bukuru bwa CRDB Bank, nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu, murakoze cyane kuduha aka karyo tubandanye iki kivi twitera iteka. None bantumye ndabashikirize akaganuke k'60,000,000 kugira ibikorwa bibandanye bigenda neza. Murakoze cyane. Niho n'akaryo ko kubifuriza mwese. Injira imbere ahari umunyamakuru, imbere tuja muri gauche, aha hari amakamera muri gauche. Nyiricyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, jenaje nserukiye ibanki y'igihugu ijejwe iterambere BNDE, na twebwe ntitwosigara inyuma muri iki gikorwa cy'iteka. Igikorwa cyiza ku Burundi bwacu, na twebwe turemeye imiliyoni 30. Murakoze.